puhata sai, kui nüüd siit võtab Reginald palli vahelt, riputab Kimbalulale kaitseliini selja taha, teeb tema vastu, Kimbalula lööb ja lööb ära 1-0. Väga hästi mängitud Reginald, kenasti riputab selle palli liini taha ja Nõmme Kalju selle hooaja suurim väravavõit viib Kalju juhtima, kui 13 minutit on mängitud. Allanaks sel Kimbalula. No Reginaldit muidugi klassiga selline hea tõste sinna ette, Kimbalula võtab palli. Üldse huvitav, kuidas see palli nüüd nii lihtsalt Ka hea küsimus, kuidas see palsalt läbi läks nii kergelt. Vitali Andreev, kui siin Teles eksib ja Andreevil võimalus lüüa ja lööb ära sealt ja Teles ise nüüd eksib selles olukorras ja Vitali Andreev 1-1. Täpselt see, mida Narva Trans vajas teise poole alguseks. Vitali Andreev lööb ära. Võibolla see värav nüüd mõjub Transile nüüd positiivselt ja äratab mehed ka üles, sest enne seda väravat mängiti väga loiult, aga nüüd siis kaotab ära. Ja eks siis seal palli vastuvõtul tehnikaga, kui nüüd Kalju võtab kohe palli enne tagasi. Lindpere ja Lindperel on löögi koht ja käega ja mängu nõutakse ja penalti. Ja penalti. Lindperel on seal käed kohe laiali õhus ja ega seal kollane kaart. Kui on penaltid löönud palju ja lööb lati kaudu. Oi kui julge penalti, aga ära lööb. Ära lööb ja lööb 2-1. Vide Toshiva kui neljas värav siis sel hooajal hoiab sammu, Allanaks sel Kimbalulaga. Täpselt nii. Ja nüüd on vaja veel siis Purjel ja Nemelol. Ja siin taas Listman ja hästi võtab Listman ette. Listman läheb hästi karistusalasse Lindpere ja saab seal nüüd sättida. Ja Lindpere ära. Selle koha pealt Joel Lindpere ei eksi ja mõne minutiga on 1-1 tehtud 3-1. No muidugi super koostöö siin Lindpere ja Listmani vahel, kus mehed juba siit kohe alguses keskpäljalt koos hakkasid tulema. Sealt Listman võttis ilustava Transi poolt kätte. Need, kes ei ole seda teist poolega nii pikalt nüüd vaadanud. Ja nüüd mängitakse seina hästi ja seal, mis on 4-1. Tarmo Neemela. Sai Tarmo Neemela oma värava kätte. Kohe oli pilk seal ka Transi kaitsetelt külja kohtuniku suunas, et kas lipp tõuseb või tõuse. Ei tõusnud ja Tarmo Neemela väravalt lükkab tühja. Tükka aega luuras ja ootas seal juba ja nüüd lööb neli. Artjom Dmitrijev lööb palli väravasse küll, aga viiendaja võtab Roomer Tarajev ära, aga nüüd annab lõpuvile ja nii see mäng lõpeb. Narva Trans lahkub kaotusega